Akashvani Imphal, Rarou Dikhou zaeng 1.5. Akai Ruangmei chanui group khou, chanui swthay makmei guay tei Prime Minister Modi ruina free coaching khang scheme pat kei puni. Kumpui zaeng rui kazam Aadhaar card le underwear xerox swlana katumhmei lungc khou Chief Minister N Biren Singh zam office khou tigang tanglou nina re twna lwmnuhmei cham akhat khou tithay pat ka the sa ka the. Chanui group khou twna tana lou kei bammei nganv guay tei AIUWF, All India Ugly Women Federation rui kaniw now kaw dat nuh mak khe twna thinglou ka the twna sa ka the. Twna khatni meipui guay kakaipu nai tangmei guay rui nganv guay tei tii confuse tan mak khang rui twna kaniw zam Facebook profile khou no entry tharou nina re twna Dura Nui Zingbangc tei khwang ru kaimei ganv khou Facebook owner pou Mark Zuckerberg ruina kawdaw pat ka the. Mi warning zam hei zaeng ru lungc khou tat gu makmei guay ta chu nganv nunc guay rui ticket kazauh mana gut sini kaniw rana tuang risk di the twna pou Zuckerberg ta rui sa haplou ka the. Kaniw guay rui court khou appeal sw bam sini Facebook rui khatchi responsibility laa dat mak khe twna salou ka the. Mi cham hei lwmnuhmei cham khou rui sa pat tuang e. Ruangmei chanui group khou bam kazih makmei post thakuloumei guay tei rui khatni post check sw makna approve swloumei admin guay rui group member guay khang bu khat tuang internet pack haplou nina de twna lwmnuhmei cham khou rui sa pat ka the. Guang punimei World Cup khang rui machwnna bammei nganv khatni pu guay tei kakaipui rui zauc nuh mak ge na thing tuang nai tei World Cup lui maksan now ta nuh the twna government rui relaxation tiilou ka the sa ka the. Nganv tingkum 40 tang lana now kau thay makmei guay khang tei World Health Organization bangc khou naimei NGO akhat NKLP now kau lou guat phuam ruina seminar lang puni twna sa ka the. Mi seminar khou tei AILA, All India Liuchi Association tuang president rui resource person swlou puni sa ka the. Kumna mi seminar khou kazauhloumei nganv guay khang liuchi akhat khat 3 days trial khang tii puni twna sa ka the. Indiamei hei lungcsimei gaiku pizaeng rui taanv aliuna nap tu tanmei nganv guay tei kaniw now kaw ni de tw tuang nai thei kakaipui tuang salary slip, bank statement Supreme Court khou submit sw laki approval swrey nina e twna cham khou tithay pat ka the sa ka the. Twna kalun sina kabaanv tam tu simei guay tei government rui strict action laa puni twna sa pat ka the. Twna kalun gayna kabarim nam simei guay khang All India LPG Gas Indane Company rui employment basic salary 40,000 rupees tiilou puni twna sa ka the. Passport size photo khatni kabarim sample any nearest gas dealer khou submit sw nina re twna tithay pat ka the. Cham mi kharui lui the, chamlamei kani tian chui.